Паянхи кун тӗлне республикӑра 182 500 гектар ҫинче ҫураки ирттернӗ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 94 проценчӗ шутланать. Республикӑри хуҫалӑхсенче талӑкра вӑтамран 3000 гектар ытларах акма ӗлкӗреҫҫӗ. Канаш, Шӑмӑршӑ, Елчӗк районӗсенче тӗш-тырӑ акса пӗтернӗ. Ҫӗрулми, пахча-ҫимӗҫ тата ытти культурӑсене акса лартасси те планпа килӗшӳллӗн пырать. Чӑваш Енре 101 гектар ҫинче хӑмла туса илеҫҫӗ. Ку тӗлӗшпе ытларах вӑрнарсем, ҫӗрпӳсем, вӑрмарсем, етӗрнесем тӗплӗ ӗҫлеҫҫӗ. Вӑрнар районӗнчи «Агрохмель» пӗрлешӳ республикӑри чи пысӑккисенчен пӗри. Унта 22 гектар ҫинче симӗс ылтӑн ҫитӗнет. Хӑмлапа 25 ҫул ытла ӗҫлеҫҫӗ кунта. Ҫулсерен ҫӗнӗ лаптӑксем хута яраҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта 6 гектар, кӑҫал 12 гектар хатӗрленӗ. Паянхи куна 15 гектар ҫинче хӑмла ҫакса пӗтернӗ. Ак ҫак крылатский сорт тоже питӗ тухӑҫ вӑйлӑ парать. Вот он тӗсӗпе те вӑл кӑвак тӗслӗ. Вот сразу паллӑ. Вӑл хӑпарса ҫитет. Ун пӗр этот мӗнле пур калас пулать. Япӑхлӑхӗ тес пулать. Ҫӳлелле хӑпарса илсе шуҫса анать аялла. Хӑмла туса илесси ҫанталӑкран чылай килет, палӑртать ҫӗр ӗҫченӗ. Пулса ҫитнӗ хӑмлана пӑр ҫапса кайни те сахал мар пулнӑ-мӗн. Хӑмла калчине те сивӗ ҫанталӑкра явӑклама юрамасть иккен, хуҫӑлма пултарать. Юлашки вӑхӑтра хӑмлаҫӑсене патшалӑх та пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртать хуҫалӑх ертӳҫи. Комбайнсем тунӑшӑн, илнӗшӗн, плантацисем строить тунӑшӑн та дотаци параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман калас килет, хӑмлапа юлашки вӑхӑтра ӗҫлеме лайӑх тесе шутлатӑп. Хамӑр чӑваш ҫӗршывне пирӗн юратма та пӗлмелле. Ӗмӗрпе хӑмлапа ӗҫлесе пынӑ та тепӗр чухне ман чӑвашла мӗнле калас пулать, энтузиазмлӑх пулмалла чӑваш чунӗнче. Вот ҫавна эпир тытса пыма тӑрӑшатпӑр. Хӑмлана юратса пӑхмалла, тет Борис Николаевич. Ҫитес ҫул тата 4 гектар ҫинче хӑмла ӗрчетме палӑртаҫҫӗ вӑрнарсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков.